Lungdamna Lai Siangtho. Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. A lian 17, a neu 1 pan 9 ciang. Ni guk khit ciangin Jesu in Peter, James le a sanggampa John te a tuamin samin mual sang khat tungah a kahtohpih hi. Tua ciangin amaute mai-ah a mel kikhel a, a maitang ni bangin tangin a puansilhte a pak lela hi. Thakhat thu-in Moses le Elijah a nih un amaute mai-ah hong kilang a, Jesu tawh a kiho uh hi. Tua ciangin Peter in Jesu kiangah, Topa aw, hih mun in i om nading nuam mahmah hi. Hoih na sak leh nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat, buk thum kong lamsak ding hi, a ci hi. Tua bangin a gen laitakin meingo in amaute tuam a, meilak panin aw khat hong gingin, amah in, Ka lung hong kimsak mahmah, ka it ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un, a ci hi. Nungzuite in hih awging a zak uh ciangin lau mahmah uh ahih manin leilakah a bok uh hi. Ahi zongin Jesu hong pai-in amaute lawng a, Tho un, lau kei un, a ci hi. Amaute a khuadak toh uh ciangin Jesu lo ngal a dang kuamah a mu nawn kei uh hi. Amaute mualtung pan hong kumsuk laitakun Jesu in amaute kiangah, Mihing Tapa in sihna pan a thawhkik matengin hih na muhte uh kuama kiangah gen kei un, ci-in thu a pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.